Tokyo Olympic along rup anong i longdun si India phan ke chengsi anong i kapalong pi weightlifter mate RD kirung abang pi Mirabai Chanu putaksi pini labang so video long chethan pon lo na Mirabai Chanu labang so ang deng an kili dunjie phan ko an ka chepaduk nang lapen alang li aputak nang li tum chini ni alam si labang so video long than pon po rasik ke cheng pen kijut an labang so video nang li tum lang pon tha lapen labang so channel nang li tum subscribe pon pilang bolotin subscribe pon tha like share lapen comment ta kipi dunji phan sin nang li tum phan tuning ri pon lo Mirabai Chanu ke thang avar sai ka vi pinang bong pen ang song an kili dun ke lamar janalong kache plang ason lo Mirabai ke arta ningkan krehini ahut si se ke endun lo sitami ke chenga ku ke archer mate thai ke up abang phisi ke manji phana ningke ha sitami isi video kathek long pen alangli akai chelar lo pen alangli weightlifter mate RD kirung abang phi ke manji phansi che parai pon lo Mirabai arta ningkan krehini ke chok hut Imphol along Sports Authority of India thihek pen sai center along palidam lo Mirabai ke archery mate thai ke ab anat si seke ke en kangtum sitami haladak majok ta ke thanabang theglong le dedlo Mirabai aning duklo sitami pinang an arni phi alangli weightlifter mate RD kirung abang phi Kunjarani Devi a video clip theglong lo halaso arni pensi Mirabai ke weightlifter mate RD kirung abang phi ke manje phan che parai pon lo Ningkan surihini ra trok aningkan si Mirabai ke coaching academy long kedam Mirabai ahem ke coaching center pen kilometer ingkoi bak kahilwa dim along sidu lapen alangli bang agari long kidun kalite cycle ke vek truck along kache thabdun thot pensik hada kapaleda arve tomon punoi Mirabai ke seke ke en mantuni ta sangsi Mirabai phan weightlifter mate RD kirung abang phi ke manji phan joy ke Asarbura Saikhum Kriti Singh government avoreng si ke claim sitami alangli ke long anong nam ke jumpik hala sohot alangli tum hemisi long usomar lok bang trok do lapen alangli tum phan kapathe kapedingje phan joy ke sitami asupi ke thek ason thek long si Mirabai asar bura bang seke ke en kasiksak avedeji phan unan ke bor idun lo Mirabai Chanu inut star weightlifter mate RD kirung abang phi pusitami alangli amithang adet lapen rong aphan chema thapik alangli kaprek adet long keda mahut amithang arong pen sang chepon kri lapen party punoi kaprek ajai mega huta alangli sang aphan kai ki ta tingni launch takali Mirabai ke India dedalong le kai ki ta chepon kri Cepaduk krup la pen kache song ang bong record kache palong India weightlifter mate RD kirung abang phi Mirabai Chanu phurkimo long amen che tok dunno alangli Tokyo Olympic long rup anong e longdun alangli labang so kache pati long rup anong e kilongdun ke chengsi India swarlu kapathu abang phi manlo Rio Olympic long talangli mesen ang theklongji pusi penang an aning kache thepondu sitami alangli undun dedelo api alangli aning duglo sitami kisung ke boy katura angbong alangli puthot charge up thulu lapen Tokyo along der aparman nong e longdun lo Manipur weightlifter mate RD kirung abang phi lin flick kebra sirkep category long si nong e longdun weightlifting along la ke India tum ke longdun adun chua nong e lo Mirabai pen aprang Karnam Maleswari ke Sydney along ningkan surihini aningkan Olympics games ahut tam anong e longdun Mirabai snatch along lin nerkebra troksi lapen clean and jerk along lin pharo isira crepo an RD rungdun alangli rup anong e kache palong je phan pangrumpet lin pharo hini an RD kirung dasi labang so weightlifter mate RD kirung abang phi aputha chini pon lo na Amen Mirabai Chanu arta ningkan ingkora troksi Manipur angkang East Imphol district kaparlo liming nongpak kakching ason kacharli angdeng lake Bachelor of Arts mate thihek pen BA kapathu nat mesen ang thek kelong angbong ningkan surihini ra krip lian ningkan Glasgow long kapadu
Commonwealth Games along group anong A longdun ningkan Surihilira Kretro aningkan National Weightlifting Championship along Seranong A ningkan Surihilira Troxy aningkan United States along kapadopon World Weightlifting Championship along Seranong A longdun ningkan Surihilira Nerkeb aningkan Rajiv Gandhi Khel Ratna anong A labangso aningkan amat Padma Shri anong A longdun ningkan Surihilira Nerkeb aningkan Arkoy Atiklo Mangalore along kapadot National Weightlifting Championship along Seranong A longdun ningkan Surihilira Nerkeb aningkan Australia angkang Gold Coast along kapadot Commonwealth Games along Seranong A longdun pining jangmi po Chiklo Takchan along kapado Asian Championship along Lin Pharo Isira Grace Sirkep an RD Rungdun si Clean and Jerk along world record chapalongo alang ni senior ticket collector aboreng ningkan Surihilira Krepo ningkan City ang kebra isiar ni si labangso aboreng Landing Division NFFR along si Klemdun non alang li kedamtang ningkan Surihilira Nerkeb aningkan pen PCPO along OSD Sports R2 si Dengbo kasi Mirabai Chanu alamu ilitum kadu kabe panta iningrum pon mimi alang li thangta awar sai kabe derangbong inut kiduk dera hemtun pensi alang li mithang chepop chepor ipon sila bangso ang deng ang li dundu kasi ilitum ta Mirabai Chanu along pen Charlie Donlo na lapen pini labang so video ke lan velo ang item labang so video like share lapen comment pidun tha lapen nili kasilam labang so channel nang item subscribe pon pelang pelote subscribe pon tha kardong